Ta na Renaissance Convention Center pasobra prome ku fin di aña riba 27 di december tin un flashback party. Mi ta ku Rex Ponson pa konta nos mas di e konsierto aki. Rex, konta nos kiko tur tin? Nos ta enkargá pa promoshoná e fiesta di flashback di parti di e promotornan Perfect Time Entertainment. Ya, e fiesta lo bai tuma lugar dia 27 di december, kinan mes, na Renaissance Convention Center. Ta bai ta un tremendo fiesta unda ta bai hiba bo bek den temponan di añanan nobenta te ku 2005 y ya tin tremendo animashonnan di parti di MC Mark Benson ku ta bai anima tur e publico tene den hype. Hey Aruba, saludos! Mark Benson aki for di Miami invitando bosonan tur pa dia 27 di december ta presente. Nos ta bai ta poniendo hopi ambiente, animando tur e DJsnan, tur e publico. E ta bira un ambiente total, nos ta bai hiba bo bek den tempo, pasa dushi temponan den un tremendo lugar den Renaissance. Mi mes ta bai ta mes di ceremonia, pero, pero, pero ta bai tin un sorpresa tambe, ke mi a kedao pendiente, lo mi ta celebrando mi cumpleaños tambe e dia aki. Dus nos ta invita tur hende pa tei, ya cu nos ta biniendo specialmente for di Miami pa e evento aki. Y by the way, no ta ami so ta biniendo for di exterior, nos tin DJ Duache tambe cu ta residencia na Europa. Ken no ta corda DJ Duache di diferente eventonan, fiestanan, nightclubnan na Aruba. Manera si ta un di e nightlife kingsnan tambe ta bay tey for di Hulanda. Entonces ta bay bira algo totalmente super hot. Y mi a caba di comprende un super bon noticia cu e evento aki ta bay ta powered tambe by Old Park. Dus ya bo sa, cos bon di calidad, DJs di calidad, banda di calidad, tur cos di calidad den e fiesta di Flashback dia 27 di december. Mi ta warda bo. Ta bai tin DJ nan manera Mike Super Disco, ta bai tin DJ Duache, ta bai tin Edson Trump, ta bai tin DJ Desi ku un tiki di rock tambe den ambiente inkinan y tambe sin duda ta bai tin un banda Enfusion. E ta esaki ta gewoon un fiesta completo un ku tur hende por bin gosa, hendenan di nos edad, hendenan mas yong, hende mas grandi, tur hende por bin gosa akinan. Ta bai trece e vibe di e late nineties ku e early two thousands e ora ei. Oho unda bo por haña karchi? Ah e karchinan karchinan general ta shen florin. E karchinan kinan bo por haña nan na Citgo Esso Field na San Nicolas y tambe na Citgo Boulevard na Playa. Y pa bo VIP nan boso por yama libremente na 742 6243. Masha fácil mes, yama pa bo VIP 742 6243. Bia mas Rex e invitacion a traves di 24ora.com pa asina aki nan bin e flashback party. Y por cierto, bo ta bay ta sacando potret tambe? Ah, si, si, si. Bo ta bay recorda hendenan di bia cu hende ta saca potret akinan. Pero e fiestanan, e fiesta aki ta bay ta tremendo y ya, mi kier bisa e pueblo di Aruba Ban recorda e dushi temponan di Visage, Whisky, Cheers, Havana, bo tin hopi lugar mas. Bahia. Bahia, tempo di Bahia. Chino Latino. Tin hala di lugar. Bin recorda e dushi temponan aki, bin have fun, ban topa otro, ban recorda e dushi temponan y ban baila have fun manera temponan di antes. Esei ta pues Rex Ponson kombersando ku nos di 24ora.com pa e Flashback Party na Renaissance Convention Center 27 di december. Ami ta Marco Spinoza, nos ta e prome den noticia.